Sá sem vill skilja skáldið frá Laxnesi gerir vel í að hugfesta að þegar hann lagði land undir fót var það með þeim ásetningi að verða bæði skáld og kennari. Þrá unglingsins villir sjaldan á sér heimildir. Í sál hins unga manns úr Mosfellsdalnum var umbóta ástríðan að minnstakosti jafn rík listhneigðinni. Þannig segir Gunnar Gunnarsson skáld frá Halldóri Laxness árið 1945. Halldór var þá rösklega fertugur, Salka Valka, sjálfstætt fólk og heimsljós voru að baki og hann var í þann veginn að ljúka Íslandsklukkunni og hafði jafnframt þýtt Fjallkirkju Gunnars Gunnarssonar af dönsku á íslensku, 3 bækur. Peter Hallberg, prófessor í Gautaborg, einn helsti sérfræðingur heimsins í verkum Halldórs Laxness, tekur í sama streng og segir hann hafa þann metnað að vera alþýðufræðari. Séra Emil Björnsson segir svo frá árið 1985. Ég heyrði Laxness segja fyrir 3 árum eða svo, eitthvað á þá leið að menn væri alltaf að ræða og rita skáldsögur hans, eins og honum væri farið að hálfleiðast það. En undraðist hve tiltölulega lítið veri fjallað ritgerðasöfn hans, jafn margt og þau hefðu að geyma þegar á allt væri litið. Hann sagði ekki beint að þau væri engu ómerkari á sinn hátt en skáldsögurnar, en lét næstum liggja að því í það sinn. Heildarritsafn Halldórs Laxness telur hálft 100 bóka. Þar af 20 ritgerðasöfn, 14 skáldverk, 8 leikrit, 7 minningar og 1 kvæðakver, sem Halldór birti fyrir 30 árið 1930 og skipaði honum í hóp ljóðrænustu og skemmtilegustu skálda landsins. Skáldsögur hans hafa verið þýddar á mörg tungumál, en ritgerðirnar hafa ekki verið þýddar nema fáeinar bókmenntagreinar á Norðurlandamál og ekki heldur kvæðin. Bráðum kemur betri tíð með blóm í haga, sæta langa sumardaga. Þá gaman að trítla tún og tölt á engi, einkum fyrir unga drengi. Folöldin þá fara á sprett og fuglinn syngur og kýrnar leika við hvern sinn fingur. Þetta fyrsta kvæðið í fyrstu ljóðabók Halldórs Laxness og lýsir hug bóndasonarins til sveitar sinnar. Halldór var brennandi áhugamaður búnaðarmál og búsumbætur. Hann leit á þær sem lykilinn að almennum efnahagsumbótum. Þegar hann fæddist í litlu húsi við Laugaveginn í Reykjavík, laust eftir síðustu aldamót, þá var lífleg neysluvöruverslun í bænum. Danskir kaupmenn og íslenskir ráku glæsilegar búðir þar sem þeir buðu mikið úrval nýlenduvöru. Hljóðfærasláttur ómaði út á götu úr gættum búðanna. Ein þeirra var Thomsens magasín. Þar svignuðu borðin undan innfluttu kjöti, pilsum og ostum. Enda var allur innflutningur frjáls í þá daga og fyrstu 3 áratugi þessarar aldar. Á 3. áratug aldarinnar fluttu Íslendingar inn á annað 100 tonn af osti auk annars á hverju ári. Frumvarp til laga aðflutningsgjöld af smjöri og öðru viðmeti hafði verið fellt á Alþingi árið 1889 og var þá til þess tekið að verndarfíkn skyldi gera vart við sig í þingsölum í fyrsta sinn. Andi Jón Sigurðssonar sveif enn yfir vötnum. En þegar Halldór Laxness var sestur að á Íslandi 30 eftir langa útivist í Ameríku og Evrópu, þá hafði Reykjavík annan svip en áður. Kreppan lagði lamandi hönd á landið, verslunin var ekki lengur frjáls. Ástand þjóðlífsins bar þess merki að hagfrelsis og framfara hugsjónir Jóns Sigurðssonar og Einars Benediktssonar höfðu lotið í lægra haldi á vettvangi stjórnmálanna. Árið 1931 voru innflutnings- og gjaldeyrishöft tekin upp í reglugerð í skjóli eldri heimilda í lögum. Þetta var gert meðal annars til að hlífa bændum við verðfalli búsafurða í útlöndum vegna kreppunnar. Þessi kreppuráðstöfun átti að vera tímabundin, því var heitið á þingi að höftunum yrði aflétt þegar heimsbúskapurinn rétti úr kútnum. Það heit var ekki efnt. Haftasinnum óx ásmegin.
Nú fór að bera á nýjum röksemdum gegn innflutningi búsafurða og gegn frjálsum viðskiptum yfirleitt. Einu var á þá leið að nauðsynlegt væri að hefta innflutning til að spara gjaldeyri. Langt hafta- og skömmtunarskeið fór í hönd. Ólafur Thors, formaður Sjálfstæðisflokksins, og Jónas Jónsson frá Hriflu, formaður Framsóknarflokksins, sátu hlið við hlið í bankaráði Landsbanka Íslands, en Jón Baldvinsson, formaður Alþýðuflokksins, var bankastjóri Útvegsbankans. Þeir höfðu reyndar allir þrír beitt sér gegn Fossavirkjunar áformum Einars Benediktssonar og stuðlað þannig að því að þau voru að engu orðin. Þetta voru þau ár þegar stjórnmála og embættismenn skömmtuðu gjaldeyri og lánsfé eftir geðþótta til þeirra verkefna sem þeir höfðu velþóknun á. Annað var látið sitja á hakanum. Það var til dæmis ekki hlaupið að því að afla gjaldeyris til hljóðfærakaupa, enda höfðu skömmtunarstjórarnir yfirleitt ekki orða á sér fyrir tónlistarhneigð. Ýmis konar spilling gróf sig og breyttist út, enda hún ævinlega og allstaðar fylgifiskur haftabúskapar. Ýmsir streittust þó gegn þessari þróun. En enginn lyfti hagfrelsismerki Jóns Sigurðssonar og Einars Benediktssonar hærra en Halldór Laxness. Í huga hans voru búvöru viðskiptahöftin ekki einangrað fyrirbrigði, heldur aldarfars einkenni. Umbóta ástríða Halldórs Laxness birtist skýrt í Alþýðubókinni sem hann samdi í Kaliforníu og sendi heim til útgáfu árið 1929 og í ritgerð hans raflýsingu sveitanna sem birtist skömmu áður í Alþýðublaðinu. Halldór segir í einu Ameríkubréfa sinna frá þessum tíma: Það ekki hægt að halda skáldskapargáfu sinni til lengdar hér á landi. Aftur á móti hef ég fengið nýja lífskoðun og hún sú að það að raflýsa sveitabæi á Íslandi og festa bæina saman, leggja niður kotbíli með lögum en púkka aðeins upp á stórbíli. Ein ritgerðin í Alþýðubókinni heitir þrifnað á Íslandi. Jón Sigurðsson hafði löngu áður brýnt það fyrir Íslendingum að fara vel með vöru sína, því að ill vara kæmi illum róm á alla þjóðina fyrir óþrifnað og vitleysu. Halldór Laxness gekk skrefi lengra og brýndi nú fyrir löndum sínum að þvo sér daglega og þess háttar. Þá að snúa sér að tönnunum í háttvirtum kjósendum. Oft hefur það haldið fyrir mér vöku hvílík feikna áhrif hinnar almennu tannskemmdir hljóta að hafa á íslenskt þjóðlíf yfirleitt. Ekki aðeins á almenna líðan þjóðarinnar, heldur einnig opinber mál og stjórnarfar. Tannpínu sjúklingar eru stærsti flokkurinn í landinu og í stað þess að skoða sér rækilega upp í hvert þingmanns efni og þinghæfi hans úrskurðað af tönnunum, þá látið viðgangast umtöluslaust að þing meirihlutavorn skipi langþjáðir tannpínumenn. Sannreyndi ég þetta á Alþingi árið 1925, því að þá hafði ég tækifæri til að sjá greinilega upp í íslenska alþingismenn. Þá var enginn vel tentur í efri deild nema Sigurður Eggerz. En þeir sem vita hvað nýjustu rannsóknir hafa leitt í ljós áhrif tannskemmda á líkama mannsins og sálarlíf skilja hvílíkt alvöru mál þetta er. Sigurður Eggerz hafði einnig þá sérstöðu meðal þingmanna efri deildar að hann einn greiddi atkvæði með fjárstyrk til Halldórs til utanfarar þegar Halldór var að búa sig undir að skrifa Vefarann mikla frá Kasmír. Styrkurinn fékkst ekki, en ferðin var farin. Halldór Laxness leit á óskynsamlegt hagstjórnarfar og meðfylgjandi fátækt sem eina tegund óþrifnaðar og ómenningar. Hann var sama sinnis og Einar Benediktsson, sem hafði eggjað landa sína lögeggjan að rífa torfbæina og koma húsakosti og fiskiflota í nútíma horf. Halldór tók undir sjónarmið virkjunarmanna í Fossamálinu, mesta kappsmáli Einars.
Náin kynni mín af straumum í íslensku þjóðlífi birta mér skýra forboða risavaxinnar framtíðarmenningar og skal ég nefna hér þessa. Hetjuskap íslenskra togarafiskimanna, ræktun landsins, virkjun fossanna, ljóð Einars Benediktssonar, hinar dulrænu baksýnir í raunsægismyndum Kjarvals, hetjuandinn í meðferð Jóns Leifs á íslenskum tónhugtökum. Menningar verðmæti eru lífsþægindi og gagnkvæmt. Menning efnahagsfyrirbrigði. Það menning að skapa sér umhverfi þar sem tök eru á að notið verði andlegra verðmæta þegar stríti dagsins lokið. Menn hafa ekki hálfu not af lífinu ef þeir lifa því óklipptir, skítugir og lúsugir í ruddalegum kofum við örbirgð og subbuskap. Subbuskapur og sukk eru 99% skilgetin afkvæmi örbirgðar, hvað sem talsmenn örbirgðarinnar segja. Það glæpsamlegt að kenna fólki að það eigi að fara alls á mis. Númer 1 að berjast fyrir bættum lífskjörum fátæks fólks. Það sem sagt hálfgerður hundamatur að prédika sannleikann fyrir fólki sem lepur dauðan og skel. Lepja Íslendingar þá yfirleitt dauðan og skel. Heilabrótalaust ekki hægt að komast nær sannleikanum. Tökum Kauptúnin. Erlendur meðalöregi lifir við betri kjör en íslenskur meðalborgari. Ég veit það af eigin kynningu. Verkamenn í París éta smjör, íslenskur meðalborgari lifir á margaríni. Þjóðernis hetjurnar og aðrir stofulegarar í Kauptúnum segja að í menningargreinum mínum kenni vanþekkingar á þjóð og þjóðháttum, en ég tek mönnum vara fyrir að trúa þeim. Ég gæti best hugsað að engin maður hafi gleggra auga fyrir þjóðsinni en ég. Ég hef lagt á mig meira erfiði en allir þjóðernis spekulantar voru samanlagðir til þess að kynnast henni. Ég hef þreigað á slagæð þjóðlífsins af nærgætnari íhygli en allir þessir pólitísku flugumenn samanlagðir, sem taka kaup fyrir það að bítast eins og náttúrulausar kettlingar í dagblöðunum. Ég ekki háður neinum pólitískum flokk, engum lánadrottni nema Guði, og tek ekkert kaup. Ég veit sem sagt að í hverju sveit eru til nokkrir stórbæir, þar sem þingmenn gista á yfirreiðum og útlendir skemmtiferðamenn byggja á dóma sína íslenskt sveitalíf. Á höfuðbólum ýmislegt eins og á að vera, en smábæirnir eru 20.000 fleiri en stórbæirnir, og þar ekkert eins og á að vera. Ég sérfræðingur í kotónum. Það í kotónum sem þjóðin býr, alþýðan. Þar hinn kjarngóða bændamenning sem stofulegarar í kaupstöðunum leika með lottarabrögðin í dagblöðunum. Einirkinn tekur gestinum á mikilli risnu. Dúkur lagður á borð og gesturinn settur við súr svið, rúbrauð og aðrar kræsingar. En á meðan situr bóndinn á kofforti út í horni og hámar í sig súran blómur, lepur þunna súpu og spyr mann spjörunum úrum í Jónas frá Hriflu og Kristján Albertsson í stað þess að leita fræðslu Guð og sálina. Fátæktin setur mark sitt á allt. Bæinn sjálfan, hvern búslut, hverja flík, hverja hugsun, hvert tillit. Ég hef komið í þau héröð á landinu þar sem allir voru kriplingar. Eða réttar sagt, fólki leit út fyrir að hafa glyft kripling. Strit, háskar, hríðar, kuldi, barningur, þrengsli, myrkur, fíla, fáfræði, vonleysi, uppgjöf. Þetta eru leksyurnar sem ég les aftur og aftur í andliti manns eftir mann.
Þær standa skrifaðar í andlitsdráttunum, augnaráðinu, limaburðinum, vaxtalæginu, málróminum. Enginn hreyfir höndni fót til að útmá þessar hroðalegu leksjur. Enginn þessara lögfestu spekinga vora finnur hvöt hjá sér til að hreyfa litla fingurinn í áttina til að hefja menningarskilyrði þjóðarinnar. Það á að tæma út kjálka sveitirnar, afdalina, annesinn, heiðarnar, úteyjarnar og einangruðu fjarðarhólurnar, þar sem fólkið á í harðastri og tilgangslausastri lífsbaráttu og samgöngubætur eru hvað óhugsanlegastar sækir fámennis og fjarlæga það. Það á að koma fólkinu fyrir á hæfari stöðum, þar sem lífið kostar minni þrældóm, minna sálarmorð, minni mannskemmingar, jafnvel þótt eftirtekjan kunnað verða rýrari pró svauðkind. Afganginn af landinu mætti nota fyrir draumaland. Halldór Laxness skrifaði margar beittar blaðagreinar á 5. áratugnum og gagnrýndi innflutningsverndina og aðra anga búverndarstefnunnar. Hann sá það í hendi sér að markaðsfyrring framleiðslunnar hlaut að bitna á verði, gæðum og hollustu matarins á borðum landsmanna og á lífskjörum fólksins leið og þá ekki síst á bændum sjálfum. Málflutningur Halldórs var liður í baráttu hans fyrir bættum kjörum fátæksfólks og á að mörguleyti jafn vel við á okkar dögum. Íslendingar eru hinn eina þjóð heimsins sem lifir við ávaxtabann. Einu sinni í vor ráku menn upp stór augu í Reykjavík. Það var allt í einu komið dálítið af eplum í búðarglugga. Hvaða slys hafði borið að höndum? Yfirvöldin sendu jafn snemma eplunum yfirlýsingar til dagblaðanna, þar sem þau beiddust afsökunar á þeirri óhæfu að þau hefðu neyðst til að kaupa nokkur epli handa Íslendingum. Er þetta í eina skiptið sem yfirvöldin hafa beðist afsökunar í dagblöðunum fyrir opinberar stjórnarráðstafanir. Nú eru komið undir jól og enn finnst engin ávaxtailmur úr búðunum og ávextir eru enn flokkaðir með eiturblöndum og aðeins afhentir sjúklingum gegn lyfseðli. Sumir einfeldningar halda það sé einhver hagsýni bak við ráðstafanir ávaxtabann, en því fer fjarri. Væru heimsviðskipti nokkurn veginn skapleg, myndi vera margfalt ódýrara að flytja inn í landið útlent kjöt til neyslu en framleiða það hér með þeim háttum sem nú eru hafðir þar á. Á síðastliðnum vetri sannaðist það, svo ekki verður deilt, að það borgar sér betur fyrir íslenska neytendur að kaupa smjör frá Bandaríkjunum en neyta innlends smjörs. En það var þá reyndar ófáanlegt. Hið innflutta ameríska smjör reyndist alltaf því 40% ódýrara hingað komið með tollum og öllu saman en innlend smjör. Að vísu var útsöluverð þess af yfirvöldunum ákveðið hið sama og innlends smjörs og verðmunum sjálfsagt úthlutað í einhvers konar styrki eða verðjöfnunargjöld handa ölmusu fyrirtækjum hér innanlands. Hagkvæmara mundi bæði fyrir framleiðendur og neytendur smjörs á Íslandi að kúabúin væru rekin fyrir vestan haf en fyrir austan fjall. Komi í ljós að ekki sé hægt að framleiða kindakjöt og aðrar sauðfjárafurðir á Íslandi þannig að verð og gæði standist samkeppni við sömu vöru erlendis, hlýtur þar að koma ofur einfaldlega að við hættum framleiðslu kindakjöts og kaupum þessa vöru frá útlöndum við litlu broti þess verðs sem framleiðslu kostnaðurinn setur íslensku kjöti.
Gagnrýni Halldórs Laxness á innflutningsverndina sýnir að hann hafði gott vald á hagfræði, enda tókst talsmönnum innflutningshaftanna ekki að hrekja rök hans á þeim grundvelli. Þeir beittu öðrum brögðum. Séra Pétur Magnússon frá Vallanesi hélt því fram á prenti að sóðaskapurinn sem birtist í bókum Halldórs, ekki síst sjálfstæðu fólki, gæti spillt útflutningsmörkuðum Íslendinga og haft alvarlegar efnahagslegar afleiðingar fyrir þjóðina. Arnór Sigurjónsson bóndi segir í ritdómi sömu bók að höfundur hennar sé haldinn mannfyrirlitningu, fyrirlíti alþýðuna sérstaklega og sagan sé klámsaga í upphaflegri merkingu orðsins, svívirðingasaga. Halldór Laxness gafst ekki upp. Hann gerði sér grein fyrir umhverfislið landbúnaðarmálanna og stakk fyrstur upp á gjaldheimtu til að draga úr gróðureyðingu eins og hagfræðingar gera yfirleitt á okkar dögum til sjós og sveita. Enginn einstakur skaðvaldur hefur spillt Íslandi eins og sauðkindin. Nú eru bílar skattlagðir sérstaklega nema þeir séu notaðir til landbúnaðar. Landbúnaður þarflegur. Önnur störf meira eða minna óþarfleg. Eða ætti maður að segja landbúnaður æðri skemmtun, æðri munaður, eins og bækur. Önnur störf óæðri skemmtun, óæðri munaður, eins og brennivín. En úr því öll óþörf hestöfl vélræn hafa verið skattlögð, hvernig væri þá að snúa sér að hinum lifandi hestöflum í landinu? Ekki tími til komin að skattleggja þessi 40.000 óþarfa hross sem höfðu til að svíða gróður landsins? Halldór hafði kynnt sér búnaðarmál í nálægum löndum og hafði staðtölur þau á reiðum höndum til samanburðar við Ísland. Íslensku fjárbúin alveg áreiðanlega of lítil. Sé blaðað í fasteignamati sést að aðaltekjustofn furðumargra bíla innan við 100 fjár. Íslensk fjárbú ótrúlega miklu minni en jafnvel í löndum þar sem ekki stundu nein sauðfjárrækt að ráði, eins og til dæmis í Bandaríkjunum og Svíþjóð. Kotbú í Montana hefur ekki undir 200 fjár. 1 til 2000 kindabú þykir þar sæmilegt. Svíjar telja að ekki geti með nokkru móti borga sig að hafa fjárbú með færri ám en 200 og kotbúskapur samt. Þessi orð Halldórs frá 1947 eiga við enn í dag. Nú sauðfjárbú 2700, næstum helmingur þessara bíla hefur innan við 100 fjár, næstum 3 af hverjum 4 hafa innan við 200 fjár og 9 af hverjum 10 hafa innan við 300 fjár. Landbúnaður á Íslandi þannig stundaður að það áhöldum fyrir hvors þörfum mann sér miður framleiðandana eða markaðarins. Landbúnaðarafurðir hér fátæklegri en í flestum öðrum löndum, þótt Ísland sé að mörgu leyti tilvalið landbúnaðarland. Líklega hvergi á byggðu bóli jafn miklu vinnuafli sólundað til að ala litlar hjarðir og hér. Mein íslenska sveitabúskaparins það að hann almennt rekinn á grundvelli sem lítið á skylt við landbúnað og enn minna við iðjurekstur í nútímaskilningi. Halldór taldi nauðsynlegt að fækka búum og stækka þau til að tryggja hagkvæman búrekstur og taldi samyrkjubúskap vænlegastan í þessu skyni. Hann lagði þó ekki mikla áherslu á þá lausn, enda bar hann til að mynda mikið lof á stórbúskap danska athafnamannsins Thors Jensen að Korpúlfsstöðum. Halldór leit ekki svo á sjálfur að í sjálfstæðu fólki væri boðuð marxistisk lausn öðru fremur á vandkvæðum bænda. Sú bók var fyrst og fremst uppgjör við einyrkjabúskap og meðfylgjandi fátæktarbasl af völdum rangrar stjórnarstefnu.
þessir hugsuður segja að búskapur í strjálbýli sé ekki aðeins Íslendings eðlið sjálft, heldur sé það fortakslaust mjög hátt siðferðisstig og dygð að hafa langt á milli bæja, búa síðan búskaparins vegna og rækta ræktunarinnar vegna til þess að göfga sálina, án þess að slík starfsemi hafi nokkurt þjóðfélagslegt markmið eða hagrænt í gildi. Landbúnað á að stunda sem fagra en óarðgæfa list, og hafi bændur hvorki í sig né á, þá skal þeim fá 100 milljón krónur á almannafé undir alls konar yfirskyni svo þeir geti haldið áfram í lengstu lög þessu samblandi af meinlæta lifnaði og sporti. Móti þessari ómennsku og ómyndarskap í atvinnuháttum og vinnubröðum verður að skera upp herör í landinu ef lýðveldið Ísland á að geta orðið hlutgengt meðal siðmenningar þjóða. Umvandanir Halldórs Laxness vöktu hörð viðbrögð, hvort sem þær birtust í beinskeyttum ritgerðum hans eða óbeint í skáldsögum. Stærstu stjórnmálaflokkarnir tveir, sem sátu þá eins og nú ýmist að völdum á víxl eða báður í einu, litu á hann sem hættulegan andstæðing. Salka Valka er öðrum þræði skýrsla sjávarútveg. Jóhann Bogasen, útvegsmaður með meiru, er forsjónin í lífi fólksins á Óseyri við Axlarfjörð, án þess að kunna munin á debet og kredit. Sjálfstætt fólk er með líku lagi greinargerð landbúnað. Bjartur bóndi í sumarhúsum er fórnarlamb búverndarstefnunar. Skáldsögurnar og ritgerðirnar renna sumstaðar út í eitt, þar sem sögupersónur rökræða við höfundinn og andstæðinga hans úr blöðunum. Kaupfélagsstjórinn í sjálfstæðu fólki kallar læknin þjóðnýðing, rótleysingja og pólitískan hrossabrest, kaupstaðar uppskapning sem sé fullur af útlendum belgingi, þjóðernislausan bókabjöðs og þannig áfram. Peter Hallberg segir: Í þessa þulu kann Halldór að hafa hagnýtt sér bæði andan og orðaforðan í þeim ásökunum sem hann hafði sjálfur orðið að þola. Í augum óvina sinna var hann að minnstakosti erki óvinur íslenskrar erfðamenningar. Guðmundur Friðjónsson skáld á Sandi skrifaði til dæmis að í skáldskaparstefnu Halldórs byggi illur andi sem grefur undan sjálfsbjargarviðleitninni, lamar fegurðartilfinninguna, kippir fótunum undan trúnni á lífið og gerir þjóðina víðfræga að endinum. Margir aðrir tóku í sama streng. Það var ekki bara boðskapurinn sem vakti andúð, heldur einnig orðfærið og rithátturinn. Barnakennarafélag Þingeyjarsýslu gerði samþykkt það að Halldór Kiljan Laxness kynni ekki íslensku og bækur hans væru árás á barnakennarastéttina. Halldór svaraði að þá hefðu Jón Sigurðsson og Jónas Hallgrímsson varla heldur kunnað íslensku, því að hann hefði í öllum aðalatriðum sótt ritreglu sínar til þeirra. Halldór átti einnig marga dygga aðdáendur og stuðningsmenn meðal lesenda sinna. Það var ekki alltaf auðvelt fyrir hann að finna útgefanda framan af, en bækurnar seldust. Og Halldór Laxness átti það sammerkt með Einari Benediktssyni, að afkoma hans frá degi til dags var óháð því hversu málflutningur hans mæltist fyrir í stjórnarráðinu. En honum var ekki veitt nein opinber viðurkenning á Íslandi fyrr en eftir að hann hlaut Nóbelsverðlaun árið 1955. Skáldalaun hafði hann að vísu fengið áður eins og margir aðrir rithöfundar, en hann var færður á milli flokka eftir því hvernig vindar blésu á vettvangi stjórnmálanna. Það eru heimildir fyrir því að barátta Jóns Sigurðssonar og samherja hans hafi ekki í fyrsta lagi verið háð við hina erlendu nýlendustjórn, heldur einkum og sér í lagi við þá menn hér heima sem eru hræddir við að fylgja því sem þeir vita rétt. Það er hörmulegt þegar menn fara að líta á embætti sín, stöður eða langstraust sem gíligjafir sér til handa fyrir að fylgja fram því sem þeir vita að er rangt.
þegar einhver álitlegur hópur manna í framáliði þjóðar hefur þannig mist hið innra sjálfstæði, glatað hugmyndinni manngildi, þá ekki góðs að vænta. Halldór Laxness mestur heimsmaður íslenskara skálda ásamt Einari Benediktsinni. Veröldin öll hefur verið vettvangur hans, einkum Evrópa. Hann var hálfan mánuð að læra ítölsku og 4 ár að læra forníslensku svo að hann gæti skrifað gerplu. Þeim tíma hefði kannski verið betur varið til að læra kínversku, sagði hann síðar. Útivistin öll gerði hann að enn meiri íslendingi en hann hefði ella orðið, eða svo fannst honum sjálfur. Nú ég búinn að vera 9 ár, svo að segja, á stöðugu ferðalagi. Land úr landi. Ég finn það að ég fer ekki að taka mig saman úr þessu, þá ég bara rótlaust rekald það sem eftir ævinar. Það vitlaust að slíta sig upp úr jarðvegi og menningu síns eigins lands og þjóðar og vera flækjast milli útlendinga árum saman. Maður kemur með þessu lagi hvergi að fullu gagni, verður hvorki heill né hálfur, innir hvergi af hendi neitt positíft. Ég Íslendingur, hinn fullkomni Íslendingur. Peter Hallberg sama sinnis. Yfirleitt getur greindur og viðförull Íslendingur haft óvenjulega möguleika á því að horfa hleypidómalaust heim til Íslands og út til umheimsins. Ágætt dæmi þetta Halldór sjálfur. Frá útsýnistað sínum á Sikiley og við lestur surrealistiskra stefnuskrárrita hafði hann sem reiður ungur maður fellt ómilda dóma íslenskt menningarástand. Samhliða bjó sig hjá honum dýpri skilningur og ást á íslenskum verðmætum. Sjálfur Halldór í engum vafa Jónas Hallgrímsson, sem hann dáir umfram önnur skáld. Þótt nærri stappi öfugmælum í íslenskum eyrum það stórborgin sem fóstrað hefur skáldgáfu Jónasar Hallgrímssonar og komið henni til þroska og hann í því engin undantekning frá öðrum stórskáldum heims. Stórskáld eru ævinlega undir áhrifum borgarlífsins eða annara stórra staða í andstöðumerkingu við sveitirnar. Sveitamaður getur ekki farið að yrkja af skyggni dýpri vitundar náttúruna, starfið og lífsbaráttuna fyrr en höfuðstaðirnir hafa opnað honum fjarvíddir og frjókað sálans lærdómi og listum. Því aðeins getur listamaður orðið góður heima hjá sér, að hann þekki allt sem best gert í heiminum og kunni að notfæra sér það rétt. Ekki sem abi þess heldur herra. Halldór Laxness hafði ekki sérstakan áhuga á stjórnmálum umfram áhuga menntamannsins og gaf sér því ekki mikinn tíma til stjórnmálastarfa þótt þjóðfélagsumbóta ástríða hans og samúð með fátæku fólki renni eins og rauður þráður í gegnum verk hans öll. 30 hefur hann enn sem komið engan fastan samastað í pólitík. Áhugi minn á því sviði einvörðungu hagræn. 3 herbergja íbúð með rafmagni, stuttur vinnutími, mikið næði og góð menntun handa alþýðu. Samvinnusnið á verslun, útgerð, búskap, stórstíluð samvinna eða ríkisbú handa bændum og kotbúskapur lagður niður. Hann var úthrópaður kommunisti í blöðunum, en hann hirti ekki að andmæla því. Hann gekk ekki í kommunistaflokkin meðan flokkurinn hét því nafni fram til ársins 1938, en hann stuðlaði að stofnun sósíalistaflokksins það ár og gekk til liðs við hann og aflaði flokknum trúlega meira fylgis, að minnsta kosti meðal menntamanna,
en flestir aðrir menn. Ég hvektur á því að ganga og snemma í flokka. Ég fór sem sagt einu sinni að játa kristna trú af því að ég hélt að grundvalla kenninga kristindómsins væru samræmanlegar við rök mannlegs lífs. En ég gerði það of snemma. Brennt barn forðast eldinn. Nú þori ég ekki að játa mig kommunista fyrir en ég hef skapað mér skoðun það af eigin sjón og reynd að hve miklu leyti kommunismin samrýmist rökum mannlegs lífs þar í landi sem verið að gera tilraunir til að framkvæma hann. Hins vegar, þetta mér ekki í hug að efast það svo hagfræði kenning sem liggur til grundvallar kommunismannum eins vísindaleg og til dæmis geislalækningar og markmið hennar að styðja lífið og fullkomna mannin í staðinn fyrir að kapitalismin miðar vitandi við að dauða og tortímingu. Ég hef alltaf talið mig vinstri sósíalista. Halldór Laxness fór til Rússlands á 4. áratugnum og skrifaði 2 lofsamlegar bækur ástandið þar, eins og ýmsir aðrir rithöfundar frá öðrum löndum gerðu einnig á þeim tíma. Aldarfjórðungi síðar sneri hann við blaðinu og viðurkenndi að sér hefði skjöplast. Stærsta axarskaft okkar vinstri sósíalista fólst í trúgirni. Það í flestum tilfellum meiri glæpur að vera auðtrúa en vera lifari. Við höfðum hrifist af byltingunni og bundum vonur okkar við sósíalisma. Sannur Tómas trúir hins vegar ekki að lausnarinn hafi risið upp þó hann þreifi á naglaförunum og síðusárunu. Við trúðum ekki þó við tækjum á því hvílíkt þjóðfélagsástand var í Rússlandi undir Stalín. Við trúðum ekki að því aðrir leguðu að okkur að það væri gott, heldur að því að við lugum ekki að okkur sjálfur. Viðurkenning Halldórs Laxness kom seint að sumum fannst, en hún kom þó og hún heyrðist svo að lesendur hans heima og erlendis tóku eftir henni. Og hann var samkvæmur sjálfum sér. Hann fór ekki í framboð árið 1963 gegn stjórninni sem lyfti ávaxtabanninu. Og hann skipaði nafni sínu ekki á framboðslista eftir það. Halldór Laxness hefur verið umdeildur dagana, ekki síður en hitt höfuðskáld Íslands á öldinni, Einar Benediktsson. Þeim tveim dugði ekki að yrkja Ísland af áhorfendabekk. Þeir voru frjálslyndir, djarfir og framsýnir umbótamenn. Ranglæti, fátækt og fáfræði voru eitur í beinum þeirra beggja. Og djúp andúð á þessu þrennu var einn þykkasti þráðurinn í þjóðfélagsumbóta ástríðu þeirra. Þeir voru knúnir áfram af ströngum metnaði fyrir hönd þjóðar sinnar í straumhörðu samfélagi stórþjóðanna. Og þóttir væru báðir nær ávallt í minni hluta í innanlandsmálum, eins og Jón Sigurðsson hafði verið á undan þeim, þá standa þeir nú allir þrír með pálmann í höndunum við upphaf nýrrar aldar. Viðhorf þeirra til markaðsbúskapar, millilandaviðskipta og erlendrar fjárfestingar í framfaraskyni hefur heimsbyggðin nær öll gert að sínu sjónarmiði hin síðustu ár með rök og langa reynslu að leiðarljósi. Ísland hlýtur að fylgjast með þeirri þróun. Það að elska, byggja og treysta á landið. Thank you.